אקעי לעטס גאו סטאפ לעטס גאו. מאנטאג מקץ תשפ"ג ברוכים הבאים בשם השם עיקר שיעור תורת קודש קודם כל פנים זיין די גאנצע חשובע עולם היינט האבן מיר די זכי' צו האבן מיט אונז הרב הגאון רבי אהרן וויינבערג שליט"א געבן אונז אביסל התלהבות און חיזוק פון די הייליגע יום טוב חנוכה אביסל ליכטיגקייט הרב הגאון רבי אהרן וויינבערג שליט"א. חזל זאגן אונז פותחין בכבוד אכסניא, ס'איז א זכות אין אזעלכע טעג צו זיין דא אין דעם מקום קדוש, די הייליגע ארגון שיעורי תורה והעומד בראשו הרב הגאון רבי אלעזר ברוך באל זאל זיין געזונט וואס האט זוכה געווען איבערצוגעבן אזויפיל מיט די נייע חיבור אויף חנוכה איבערגעדרוקט די אור פון חנוכה. כבוד אכסניא איז מיין עצם שטיין דא. געווען אויף א גאנצע נאכט אן קיין גוזמא, מיין שוויגער זאל זיין געזונט דארף א גרויסע רפואה, הרבנית דבורה אסתר בת רחל, זייער קריטיש, א בת קדושים א טאכטער פון דעם פיטסבורגער רבין רבי אברהם אבא זכותו יגן עלינו, און זי ווארפט זיך און זי וואקלט זיך אויפן לעבן. אבער ווען ס'קומט צו תורה דרבים איז מיר ארויפגעקומען אויפן זכרון וואס דער סלאנימער רבי זאל זיין געזונט האט מיר אמאל געזאגט, תורה דרבים איז דוחה אלץ מצד ההלכה און מצד הסגוליות שבו, מ'ווייסט נישט צו וועמען ס'קומט אן און וואס מ'זאגט, איז בעצם האבן מיר געהאט צוגעגרייט אנדערע רייד צו זאגן, אבער מיר האבן געפילט מיר ווילן זיך נישט אפשטעלן, אלץ ווערט געפירט און מיר פרובירן צו נתעורר ווערן מיט אנדערע נקודות אין טעג פון פרסומי ניסא איבערצוגעבן די אור פון חנוכה, ווי איז דא מער א מקום מסוגל ווי דער ארגון שיעורי תורה? אדהכי והכי האט מען אריינגערופן מרת גיטל רבקה בת מינדל וואס דארף א גרויסע רפואה און אזויפיל אנדערע ישועות וואס אידן דארפן, זיי ווילן נישט מען זאל זיי דערמאנען. מיר געפינען זיך אין אזעלכע גרויסע טעג אין אנהייב דעם ערשטן טאג, דעם ערשטן טאג וואס גופא בתר רישא גרא, די גאנצע המשך פון די גאנצע כח פונעם גאנצן יום טוב, וואס די גאנצע יאר און די גאנצע לעבן פון א איד ליגט אין דעם יום טוב חנוכה וואס טראגט און האלט אידן אין גלות, בתר רישא גרא, אלס איז וויאזוי ס'שטעלט זיך אוועק. ווי תוספות ברענגט אין חגיגה פון ירושלמי פון קהלת רבה, טוב אחרית דבר מראשיתו, זאגט אלישע בן אבויה, רבי עקיבא רבך האט געזאגט טוב אחרית דבר, ווען איז די ענדע פון א זאך גוט כשהוא טוב מראשיתו ווען ס'איז גוט אוועקגעשטעלט, טוב אחרית דבר, צו ברענגען טוב אין די אחרית הגלות האבן די חכמים אוועקגעשטעלט די לעצטע פון די מצוות דרבנן נאכן תרי"ג איז דא שבע מצוות און דאס לעצטע וואס איז משלים די כתר פאר דורות וואס זענען באחרית אויפצולייכטן זיך צו קענען האלטן צו קענען זיך ראטעווען צו קענען שורד זיין אנצוקומען צו די גאולה השלימה האט מען אוועקגעשטעלט אט דעם חנוכה איז טוב אחרית דבר כשהוא טוב מראשיתו די ערשטע טאג וויפיל סגולות איז דא אין דעם. מיר ווילן זיך אביסל אריינטוהן, מיר הייבן אן מיטן רמב"ם, דער רמב"ם זאגט אונז מצוות נר חנוכה מצוה חביבה היא עד מאוד, דער רמב"ם שלא כדרכו, קיינמאל ביי קיין שום אנדערע מצוה טרעפט מען נישט ער זאל רעדן מיט אזעלכע דיבורים, מיר ווייסן יעדן ווארט און יעדן אות אין רמב"ם קען מען מדייק זיין, ס'קומט עפעס פאר כאילו דער רמב"ם האט זיך גארנישט געקענט איינהאלטן דא און ער שרייבט ארויס אזא לשון מצוה חביבה היא עד מאוד, מיר ווילן זיך מתבונן זיין וואס איז דער לשון חביבה. מצוות נר חנוכה, געקענט שרייבן גדולה, קדושה, יקרה, נשגבה, פעלט לשונות, ס'דא עפעס א לשון פון חביבות, ס'דא עפעס א חביבות וואס די מצוות נר חנוכה צינדט אן, און דער רמב"ם פירט ווייטער און זאגט אין די הלכה וצריך אדם להיזהר בה, א מענטש דארף גאר שטארק נזהר זיין אין די מצוה כדי להודיע הנס ולהוסיף בשבח הקל והודיה לו על הניסים שעשה לנו, נישט נאר ער זאל מקיים זיין די מצוה נאר דארף עס איבערגעבן, מפרסם זיין, ווי די גמרא זאגט, דמפרסם ניסא, דער רמב"ם זאגט די ווערטער מודיע זיין און איבערגעבן. מוסיף זיין עפעס פון זיך, ס'איז דא עפעס מער ביי ווען ס'קומט צו נרות חנוכה. אינעם הלכה י"ב אין פרק ד' שרייבט ער אין הלכות חנוכה, אפילו אין לו מה יאכל אלא מן הצדקה שואל ומוכר כסותו ולוקח שמן ונרות ומדליק, ס'איז אויך עפעס א זעלטנקייט וואס איז נאר דא צו ענינים מצוות פון פרסומי ניסא, שואל ומוכר כסותו, ס'זאל נישט זיין קיין אפהאלטן, אור שמח פון רבי מאיר שמחה לערנט ער. אז טאקע ווייל ס'איז חביבה, וויאזוי שטעלט זיך ארויס די חביבות, וואס שלאגט זיך דאס אויס אין הלכה, אז א איד האט נישט קיין תירוץ, אפילו בדרך כלל איז זונות רחמנא פטריה, דא שואל ומוכר כסותו, ס'קען נישט זיין קיין אפהאלט ווען ס'קומט צו נרות חנוכה. מיר ווילן אביסל צו פארשטיין וואס איז די חביבות, וואס איז די ענין פון די פרסומי ניסא. און ס'גייט עפעס צוזאמען אויך אין רמב"ם ווייל ס'איז חביב צריך אדם להיזהר בה, עפעס מיט א זהירות יתירה כדי להודיע הנס. די גאנצע ענין פון פרסומי ניסא וויל מען הערן וואס דאס מיינט, וואס איז מען דא מפרסם מיט דעם נס? ביי אידן איז אלץ ניסים, די רמב"ן אין פרשת בא, טבע איז אויך ניסים. פון יסודות האמונה, שאני מאמין שכל מקרינו, אפילו די טבע איז אויך ניסים. דיקא וויל מען זיך נתעורר ווערן און אנצינדן מיט וואס די הייליגע בני יששכר ברענגט מפי שלושה עדים נאמנים פונעם הייליגן מהר"ל, ער ברענגט ר' פנחס'ל קאריצער און ר' פנחס ברענגט עס, די הייליגע מהר"ל און די רוקח וואס כל דבריו מפי אליהו, אז חנוכה לייכט און שיינט די אורו של משיח. די אור הגנוז, די גמרא זאגט אין חגיגה, די אייבערשטער האט באשאפן בבריאת העולם און ער האט געזען, וימנע מרשעים אורם, רשעים קענען זיך משתמש זיין אין זאכן וואס זענען נישט לטובה, גנזו לצדיקים לעתיד לבוא, די אור הגנוז וואס איז באהאלטן געווארן אויף לעתיד לבוא, דאס איז, זאגט ר' פנחס'ל קאריצער, זהו אורו של משיח, דאס לייכט חנוכה. מאור עינים קאכט הארכתי נר למשיחי דאס איז די נרות חנוכה וואס גאר גרייט צו אורו של משיח, מ'האט א טעימה מיט א אור חוזר קען מען אויפלייכטן זיך מיט אורו של משיח, דאס איז אחת בשנה אפילו לכאורה חנוכה איז א יום טוב וואס איז מדרבנן און וואכן טעג, אבער דא דא א נקודה וואס איז נישט דא ביי קיין שום אפילו נישט שבת און נישט יום טוב, אז ס'לייכט אורו של משיח איינמאל א יאר. וואס איז דאס נוגע? וואס מיינט דאס? וויאזוי פארטייטשט מען דאס? דערנאך וויל מען זיך מעורר זיין מיט נאך א נקודה וואס מען טרעפט ביי נרות חנוכה וואס מען טרעפט נישט בכלל, אז ס'איז עפעס א מין געלעגנהייט פאר א איד, ס'איז א הזדמנות פאר די איד וואס איז אויסגעלאשן, ער איז ווייט, ער איז פינסטער, ער פילט זיך אפגעהאקט און אפגעריסן, מושלך, אמאל מחמת חטאים און אמאל מחמת יסורים ותלאות, ער האט נישט די כוחות צו קיין שום דבר רוחני, ער איז אויסגעטריקנט, יבש כחרס כוחי, און אמאל אפילו נישט פאר ענינים גשמיים, איז חנוכה זיין געלעגנהייט. ווי די מאור עיניים קאכט אז אפילו ס'שטייט אין גמרא סוכה מעולם לא ירדה שכינה למטה מעשרה טפחים קיין שום דבר שבקדושה גייט נישט אראפ למטה מעשרה טפחים ווייל שכינה איז מעליונים אבער חנוכה איז הקדוש ברוך הוא חושב מחשבות בל ידח ממנו נידח און מצותה איז אוועקגעשטעלט ווי די גמרא זאגט אין הלכה שטייט להניחה דווקא למטה מעשרה טפחים ארויסצוברענגען צו מגלה זיין אויסצורופן אז די שכינה קומט אראפ צו אזעלכע מקומות און אזעלכע זמנים און אזעלכע נשמות וואס זענען למטה מעשרה טפחים אזוי נידריג. די מצוה איז אנצוצינדן די מנורה על פתח ביתו מבחוץ, קאזשניצער מגיד און אנדערע קאכן אז ביי אידן קיין שום דבר רוחני איז נישט אינדרויסן, חוץ איז אז א מקום פון קליפות, פון סטרא אחרא, פון חיצוניים, דאס איז די לשון חוץ, ביי אידן איז אלץ אינעווייניג. די נביא זאגט שוין לך עמי בוא בחדריך, אינעווייניג. וואס איז עפעס די ענין אז נר חנוכה לייגט מען מבחוץ נאר דאס איז צו אויסרופן און דאס איז אוועקגעשטעלט געווארן פאר אזעלכע וואס פילן זיך מבחוץ, ווען ס'קומט צו רוחניות זענען זיי אינדרויסן, זענען ווייט אויף דעם, און צו זיי האט מען אוועקגעשטעלט די לעכט פון חנוכה אויפצולייכטן, און ווי די בית אברהם קאכט, בית יששכר קאכט, אין וועלכע זמן אין יאר איז דאס, אין לילי טבת הארוכים, טעג פון טבת וואס די שעות פון די נעכט איז דאס לענגסטע, עפעס אין די פינסטערניש, די גאנצע מצוה איז אוועקגעשטעלט משתשקע החמה, ביי אידן איז אלע מצוות בייטאג, נאר דער גאנצער ענין פון נר חנוכה איז ווען ס'איז דא שקיעת החמה, ווען ס'ווערט פינסטער, ווען ס'איז חושך, ווי די מדרשים זאגן וחושך זה יוון, דאס איז קליפת יוון געווען, האט מען אוועקגעשטעלט א נר חנוכה פאר די עם ההולכים בחושך זאלן קענען זוכה זיין צו ראו אור גדול, זיך אויפצולייכטן. ווי די הייליגע לעכוויטשער זכותו יגן עלינו אזויפיל ספרים קאכן, אז וואס די גמרא אין שבת זאגט פתילות ושמנים שאמרו חכמים אין מדליקין בהן בשבת מדליקין בהן בחנוכה בין בשבת בין בחול, די רמז איז נישט נאר צו לעכט, נאר צו אידישע נשמות, נרות, פתילות, און שמנים איז ראשי תיבות נפש, אזעלכע נפשות וואס קיינמאל זענען זיי נישט זוכה זיך אנצוצינדן, אפילו שבת רעדט נישט צו זיי, זיי קענען זיך נישט אנצינדן מיט א אור פון שבת. אפילו יום טוב רעדט נישט צו זיי, מדליקין בהן בחנוכה בין בשבת בין בחול, חנוכה איז זייער געלעגנהייט, וואס איז דאס אט דער כח וואס איז דא חנוכה, וואס ס'קומט עפעס אויס ווי ס'איז א קרש הצלה פאר א איד וואס דערטרינקט זיך אין גלות, ווי דער סלאנימער רבי זאל זיין געזונט האט געקאכט אין די טעג פאר חנוכה. אז ער געדענקט אפילו אלס בחור אזעלכע זענען געווען אזוי ווייט אזוי פארקראכן אבער ווען ס'קומט צו חנוכה האבן זיי געפילט זיי קענען אויף דעם נישט מוותר זיין. און מיר זאגן כהיום זעט מען עס עפעס אויף די גאנצע וועלט נישט נאר נאך א אידישע יום טוב וואס איז אזוי נתפרסם ביי ווייטע ביי רחוקים אלע ווייסן פון די מנורה און פון די לעכטיגקייט. ווייל דאס איז אוועקגעשטעלט דווקא אין חשכות, דווקא למטה מעשרה טפחים מבחוץ, ווען ס'איז תשקע החמה, ווען ס'איז לילה, ווען ס'איז אויסגעלאשן אלץ, וואס איז דאס אט דער כח? דאס אלץ צו פארשטיין וויל מיר איבער'חזר'ן. כ'געדענק כ'בין געווען א בחור, און דער פעטער דער רבי דער נתיבות שלום זכותו יגן עלינו דער סלאנימער רבי איז שוין געווען בזקנותו אן כח, ס'האט געהייסן ער צינדן פארן עולם, די עולם איז געקומען צו פארן, אבער ער האט נישט געהאט קיין כח אראפצוגיין, און מ'האט צוזאמען גערופן א מנין ביי אים אינדערהיים און ער האט געצינדן זיינע לעכטלעך, כ'האב זוכה געווען צו זיין פון דעם מנין. קיינער האט זיך נישט גערעכנט אז ער וועט עפעס זאגן, עס געקוקט אין די שמועסן נתיבות שלום אויף חנוכה, אבער ער האט נישט געהאט קיין כח. אינמיטן האט ער געוויזן אז ער וויל עפעס זאגן, און ער האט זיך אנגערופן, כ'האב נישט קיין כח, איך וויל נאר זאגן איין זאך, און ער האט געזאגט א צוזאמשטעל, ער האט מקשר געווען, אבער ער האט אויפגעלאכטן אזא אור, האט ער געזאגט, דער רמב"ם זאגט מצות נר חנוכה מצוה חביבה היא עד מאוד, וואס איז דאס די לשון חביבות? וויל איך נאר צושטעלן אז די משנה זאגט אין אבות חביבין ישראל שנקראו בנים למקום, מצות נר חנוכה האט די חביבות אז ס'לערנט אויס און ס'צינדט אן און ס'געבט איבער פאר אידן אז זענען אזוי חביב אז זענען נקראו בנים למקום, דאס איז זייער חביבות אז אין יעדן מצב זענען זיי בנים למקום. עד כאן וואס ער האט געזאגט, אבער וויפיל יסודות ליגט קאנצענטרירט און פארוויקלט אין די ווערטער. קודם כל די פני יהושע וואס פרעגט טומאה הותרה בציבור וואס האט מען געדארפט די נס, זאגט ער אויך דעם לשון מפני חביבותן של ישראל שחזרו לחיבתן הראשונה, די אייבערשטער האט געמאכט די גאנצע נס אפילו מצד הלכה האט זיך עס נישט אויסגעפעלט ווייל טומאה הותרה און ס'איז געווען א ציבור. האט דער רבונו של עולם ממשיך געווען אזא נס אויפצולייכטן מחמת חביבותן של ישראל צו ווייזן שחזרו לחיבתן הראשונה, וואס דער רבי פארטייטשט אז דאס איז חביבין ישראל שנקראו בנים למקום, זיי ווערן פאררעכנט און מען רופט זיי בנים למקום, ווי ס'שטייט אין פסוק בנים אתם לה' אלקיכם, און דאס איז א זאך וואס איז נצחי. וואס אפילו מיר ווייסן אז ס'איז דא אין דעם א מחלוקת אין גמרא קידושין, רבי יהודה האלט ישראל שחטא פארלירט די דרגה פון בן, מ'קען אים נישט אנרופן מער א בן, דינגט זיך רבי מאיר און ער זאגט בין כך ובין כך נקראו בנים למקום, אין יעדן מצב וואס א איד איז, אפילו ער איז חוטא, אפילו ער איז ווייט, אפילו ער איז מרוחק, ער איז מושלך, ער איז אפגעריסן, ער איז מלא חטא, אבער ער בלייבט א בן, א בן איז א מהות און א מציאות וואס מען קען נישט איבערדרייען, און נקראו בנים למקום זאגט ר' מאיר. זאגט דער רשב"א אין תשובות, מיר ווייסן אז בדרך כלל איז דא מחלוקת רבי יהודה ורבי מאיר איז הלכה כרבי יהודה מר' מאיר, ר' מאיר קען מען נישט עומד זיין על סוף דעתו און די הלכה איז אלעמאל כרבי יהודה ווען ער דינגט זיך מיט ר' מאיר אן א שיעור מחלוקת'ן, זאגט דער רשב"א אין תשובות אבער די מחלוקת איז אנדערש. הלכה כר' מאיר אז ביי יעדן איד אין די שוואכסטע מצב און די ערגסטע מצב בין כך ובין כך נקראו בנים למקום, און די הייליגע יסוד העבודה שרייבט אז ס'איז א מצוה לפרסם פאר אידן דעם תשובת הרשב"א זאלן וויסן אז בין כך ובין כך נקראו בנים למקום, מיט דעם פארשטייען אונז. די ענין פון פרסומי ניסא ביי נר חנוכה. אויב די מצוות נר חנוכה איז חביבה אז וואס? ווייל ס'האט זיך אנגעצינדן און ס'איז נתגלה געווארן פאר אידן אז חביבין ישראל אין יעדן מצב בין כך ובין כך אז נקראו בנים למקום, און יסוד העבודה זאגט ס'איז א מצוה צו מפרסם זיין דאס, און אויב דאס איז די מהות ושורש הנס און דאס איז די ענין פון פרסומי ניסא להודיע און צו דערציילן פאר אידן אז גארנישט קען זיי אפרייסן. און ווי ספרים קאכן, דער נתיבות שלום ברענגט עס, בני יששכר, ואחר כך באו בניך לטבול ביתך, און דאס זאגט נישט אחר כך באו כהניך אדער חשמונאים, אחר כך באו בניך, אז נאך די גאנצע נס פון די מלחמה מיט די נרות, באו בניך זענען זיי אנגעקומען צו די מדריגה אז זיי האבן געפילט, בניך אונז זעמיר קינדער צו א טאטן אין הימל, און די שייכות און די קשר איז ווי א קינד צו א טאטן. מען טרעפט עס אין די פסוק אין זכריה, וררתי בנייך ציון על בנייך יוון, די קשיא איז, בנייך ציון, רעדט מען פון אידן, בנייך יוון, יוון רופט מען מיט בנייך, נאר ביי גלות יוון איז געווען די ערשטע מאל א נייע תופעה, א נייע ערשיינונג, אז ס'איז געווארן מתיוונים, ס'האט זיך אריינגעכאפט קליפת יוון, און ס'איז געווארן אזעלכע פון אונזערע קינדער וואס זענען אראפ פון וועג און זענען געווארן מתיוונים, אבער די פסוק זאגט פון דעסטוועגן איז נתעורר געווארן ועוררתי דורך די חשמונאים וואס האבן אנגעצינדן דעם חביבות אז נקראו בנים למקום אז אפילו ס'איז בנייך יוון אבער ס'איז בנייך בין כך ובין כך נקראו בנים בנייך ציון על בנייך יוון די בנייך וואס זענען שוין געווארן מתיוונים קענען זיך צוריק אנצינדן מיט דעם אור פון בנייך ציון. און ווי מען זינגט אין די פיוט בני בני ימי שמונים איז געווארן קינדער, דאס איז וואס דער נס חנוכה צינדט אן, מיט דעם פארשטייט מען מורא'דיג וואס דער אבודרהם ברענגט אין פירוש אויף סדר התפילה אויף על הניסים שרייבט ער אז מען זאגט עד כדי להודות ולהלל וכו' ואחר כך באו בניך וכו' שרייבט ער המון עם אינם נוהגים לאומרו. ואינו נכון כי זה עיקר הנס. זעט עפעס אויס בימי הראשונים איז געווען אזעלכע וואס האבן געוואלט מאכן א קיצור, זיי האבן נישט געוואלט זאגן נאך להודות ולהלל און על הניסים, מ'האט געענדיגט דארט און מ'האט נישט ממשיך געווען ואחר כך באו בניך. אבער ואינו נכון זאגט ער ווידעראום כי זה עיקר הנס, הערט מען אנדערש וואס ער זאגט, די עיקר הנס איז אט די דרגה וואס איז זיך אנגעצינדן און ס'איז נתגלה געווארן חנוכה אז באו בניך, אפילו אזעלכע וואס ס'דאכט זיך אז זיי זענען נישט ראוי זיי זאלן האבן חביבות פון בנים למקום, זיי האבן זיך אפגעריסן פון די בנים אתם לה' אלוקיכם, אבער פון דעסטוועגן חביבין ישראל שנקראו בנים למקום בין כך ובין כך ואחר כך, דאס איז געווען די תכלית פון אלע ניסים פון די נרות און די מלחמה, דאס איז געווען די תכלית פון די נס. וואס מ'האט נישט געדארפט ווייל טומאה הותרה בציבור אנצוצינדן אז באו בניך די איד זאל קענען אנקומען צו א דרגה פילן איך בין א בן אין יעדן מצב, אפילו ווי די ב"ח ברענגט פון ברייתא אז ס'איז געווען נתרשלו במצוות און ס'איז געווען אזויפיל חטאים ביי אידן, ס'איז בטלה נבואה, ס'איז געווען א דור פון חשכות, אלץ איז געווארן אויסגעלאשן. די מגיד מישרים פון בית יוסף קאכט ארום אז ס'האט געפעלט אין בית שני די חמשה דברים, די ארון, די לוחות, די אורים ותומים, ס'האט געפעלט די חושן, די אורים ותומים וואס איז געווען אין חושן, די ה' דברים וואס האט אש, ס'האט געפעלט, דאס האט געברענגט אז אידן זענען געווארן זייער מרוחק, און דאס האט געברענגט א התגברות פון יוון, אבער פון דעסטוועגן האט דער אייבערשטער ממשיך געווען א נס אפילו מ'איז נישט ראוי אין דעם ערגסטן טונקלסטן מצב צו די שוואכסטע אידן. צו מתיוונים, די ערשטע מאל וואס ס'איז געווארן אזא זאך אז אידישע קינדער זאלן ווערן אנגעקלעבט און אראפגיין פון וועג און זיך ווערן א חלק פון א פון א קליפה פון א גלות וואס שלאגט זיך מיט אידן, מיט מיט יוונים, מיט די קולטור פון יוון. אבער פון דעסטוועגן האט זיך אנגעצינדן אז באו בניך ווי די חידושי הרי"ם זאגט די גאנצע נס איז געווען. ס'איז דאך דא ביי אידן אסאך ניסים פרעגט ער, ר' חנינא בן דוסא אליינס, מי שאמר לשם שידליק, לחומץ שידליק, וואס איז דא די נס ביי די נרות, די נס איז אז אידן זענען נישט געווען ראוי, ס'איז קיינמאל נישט געווען קיין נס פאר אידן וואס זענען נישט ראויים, דאס איז געווען די נס, א גילוי אז אפילו ביסט נישט ראוי, די נקודה אז ביסט א בן, בין כך ובין כך נקראו בנים, דאס בלייבט און דאס קען מען נישט אפרייסן. מען קען משלב זיין ספרים קאכן אז פרשת וישב גרייט צו א איד, מען ליינט דאס בדרך כלל בסמיכות לחנוכה. איז דא א ווארט וואס מיין שווער זאל זיין געזונט האט געזאגט, און ס'ברענגט ארויס די נקודה, מען זאל פארשטיין די גדלות וואס מיינט אז א איד וויל זיין א בן מלך און ער וויל פילן א חלק. די פסוק זאגט וישמע ראובן. אז מ'האט גענומען יוסף האט מען געלייגט אין א בור, איז ער געקומען למען הציל אותו מידם להשיבו אל אביו, זאגט די פסוק, ער איז געקומען ראטעווען יוסף להשיבו אל אביו, לכאורה איז דא דא א כפילות, להשיבו אל אביו מיינט למען הציל אותו, אים צו ראטעווען, צוריק צו ברענגען צום טאטן, צו וואס זיי ווילן אים יעצט אריינווארפן אין א בור און גורם זיין מיתה צו יוסף די אנדערע שבטים, וואס איז דא די כפילות להשיבו אל אביו? האט ער געזאגט, שטייט אין מדרש, ילקוט שמעוני ברענגט עס, דאכט זיך ס'איז א מדרש אין רות רבה, אילו ידע ראובן אז התורה מכתיב עליו אז די תורה העט שרייבן אויף אים, למען הציל אותו מידם להשיבו אל אביו היה מרכיבו על כתפו וואלט ער גענומען דעם יוסף און ער וואלט אים ממש געלייגט אויפן אקסל און אזוי אהיימגעברענגט צו יעקב'ן. און די קשיא איז גרויס, וואס מיינט דאס? ווען ראובן ווייסט וואלט ער אים גענומען אויפן אקסל, וואס האט ער געזוכט? עפעס כבוד? און וואס האט ער נישט געוואוסט פארדעם? אז די תורה העט שרייבן, און דאס אז די תורה האט יא געשריבן איז אים נתגלה געווארן אז ער טוט יא גוט, נאר היה מרכיבו על כתפו. האט ער געזאגט א דבר נורא, ראובן בעצם, פארוואס וישמע ראובן ווי איז ער געווען? רשי ברענגט פון די גמרות, ער איז געווען עסוק בשקו ובתעניתו אויף מעשה בלהה, ער האט געהאט א פגם וואס האט אים אפגעריסן פון זיין טאטן יעקב, ס'איז געווארן א שטיקל disconnect, א שטיקל ריס, א שטיקל פירוד, א שטיקל ניתוק צווישן אים מיטן טאטן, און טאקע צוליב דעם האט ער פארלוירן די בכורה צו יוסף. און ער ווייסט אז יוסף איז בן זקונים הוא לאביו און איז אזוי באליבט ביי יעקב. פלוצלינג זעט ראובן, איין מינוט, איך האב דא א געלעגנהייט, איך קען יעצט צוריק ברענגען יוסף צום טאטן, און מיט דעם אפשר וועל איך זיך אליינס צוריק ברענגען, איך וועל ווערן מער מקורב, מער באליבט, איך וועל קונה זיין דעם טאטן מיט דעם אז איך ברענג צוריק יוסף. האט ער מורא געהאט אז ער האט נגיעות מיט דעם. דאס איז פשט אינעם פסוק למען הציל אותו מידם איז געווען להשיבו אל אביו רעדט מען דא פון ראובן נישט פון יוסף. למען הציל אותו מידם איז יוסף להשיבו אל אביו, ראובן האט אינזינען געהאט זיך צוריק צו קערן צו זיין טאטן יעקב, האט ער מורא געהאט, האט עס געטון מיט א הארץ קלאפעניש. אבער פון דעסטוועגן די תורה האט עס ארויסגעשריבן צו זאגן אז א קינד וויל ווערן נאנט צוריק צו א טאטן איז עס א דבר טוב, דאס איז די שענסטע נגיעות און פניות וואס קען זיין. אז א קינד רייסט זיך צוריק צו גיין צו א טאטן איז א גוטע זאך, און ווען ראובן וואלט געוואוסט אז די תורה שרייבט עס ארויס ווייל ס'איז א דבר טוב און איז נישט מפרסם קיין קלון, היה מרכיבו על כתפו, וואלט ער עס געטון מיט מער חיזוק. דאס איז וואס די גאנצע חנוכה איז, זאגן א איד, דו דארפסט צוריק זיך רייסן און בעטן און מקשר זיין און אנצינדן צו ווערן מחובר צוריק צום טאטן, עס איז א דבר טוב. ס'איז א געלעגנהייט וואס א איד קען ווערן צוריק מרוצה לאבינו שבשמים, ס'ברענט די חביבות אין די נר חנוכה פון חביבין ישראל שנקראו בנים למקום ואחר כך באו בניך ורעייתו בנייך ציון בנייך יבום בני בינה, און מיט דעם הערט מען אנדערש א מדרש אין ויקרא רבה. וואס די מדרש רעדט אויף דעם דור וואס האט געליטן פון גלות יוון ווען מ'האט גוזר געווען אויף די מצוות. שטייט אין מדרש אויפן פסוק אין זכריה, ואמר אליו מה מכות האלה בין ידיך, דו כאפסט דאך מכות. ואומר דער איד ענטפערט אשר הכיתי בית מאהבי, איך כאפ פעטש, איך כאפ קלעפ, בית מאהבי, פון איינער וואס האט מיר ליב. פארטייטשט דער מדרש אז דאס איז געווען בשעת מען האט גוזר געווען במלכות יוון, ווי דער רמב"ם הייבט אן אז גזרו מבטל זיין די דת פון אידן, ולא הניחם לעסוק בתורה ובמצוות, ווי די מדרשים רעדן ארום באריכות אויף וועלכע מצוות מען האט גוזר געווען, ווי דער רמב"ם רעדט אין איגרת תימן באריכות אז מען האט אראפגענומען די שלעסער פון די טירן אלץ צו נישט לאזן א איד מקיים זיין מצוות. טייטשט אבער די מדרש אשר הכיתי בית מאהבי אז מען פרעגט דעם איד, די גוים אומות העולם וואס רודפ'ן אים, און אפשר די מלאכים, מה לך יוצא להסקל, פארוואס פארשטיינערט מען דיך? ענטפערט דער איד על שמלתי את בני, ווייל איך האב מקיים געווען מצוות מילה. מה לך יוצא להשרף, פארוואס פארברענט מען דיך? ענטפערט דער איד על ששמרתי את השבת. מה לך יוצא להורג, פארוואס פירט מען דיך ארויס און מען הרג'ט דיך על שאכלתי מצה, מה לך לוקה בפרגל, ווייל כ'האב מקיים געווען מצוות. און אזוי פירט אויס די מדרש, דער איד זאגט על שעשיתי רצון אבא שבשמים, ווייל איך טוה די רצון פון מיין טאטע אין הימל. הדא הוא דכתיב ואמר אליו מה מכות האלה, מכות האלה גרמו לי להיאהב לאבי שבשמים, וזה אשר הכיתי בית מאהבי. דער מדרש זאגט אז אידן בזמן די דור פון יוון ווען מ'האט גוזר געווען אויף מצוות האבן זיי זיך מוסר נפש געווען אויף די קיום המצוות, ווי די ב"ח ברענגט אין די ברייתא, די כהנים האבן דאס אנגעצינדן. ווי שטייט אין ספר יוסיפון באריכות, מ'האט זיך באהאלטן, מ'האט מקיים געווען די מצוות, און דערפאר האט מען אידן געשלאגן, מה לך יוצא להסקל, מה לך יוצא להשרף, מה לך יוצא להרג, מ'האט זיי פארברענט, מ'האט זיי פארשטיינערט, מה לך לוקה בפרגל, מ'האט זיי געגעבן פעטש. אבער דער כח וואס דער איד האט געהאט צו טון די מצוות איז ווייל ער האט געפילט איך טו רצון אבא שבשמים, נישט די רצון פונעם אייבערשטן נאר די רצון פון א טאטן. ס'האט זיך אנגעצינדן דעמאלסט א אור אז די איד זאל פילן איך בין א בן, בין כך ובין כך נקראו בנים למקום. און דער רבונו של עולם איז א טאטע, און פאר א טאטן בין איך גרייט צו כאפן קלעפ אבער נישט נאר דאס, נאר אשר הכיתי בית מאהבי מכה את האלה גרמו לי לאהוב לאבי שבשמים, די אידן אין יענעם דור האבן געוואלט כאפן די מכות, ווייל זיי האבן געוואוסט אז די קלעפ וואס זיי כאפן פאר קיום רצון אבא שבשמים איז גורם זאלן ווערן מער באליבט ביים טאטן אין הימל. דאס איז דער לשון חביבין ישראל שנקראו בנים למקום, מכות האלה גרמו לי לאהוב לאבינו שבשמים, לאבי שבשמים. ס'איז די זעלבע לשון און דאס איז די עומק מצות נר חנוכה, מצות חביבי עד מאוד. וואס נתיבות שלום זאגט אז עס איז חביבין ישראל שנקראו בנים למקום דאס האט עס אנגעצינדן. אביסל זיך אריינצוטוהן עפעס מער די פרסומי ניסא וואס דערציילט אונז הלכה כרבי מאיר בין כך ובין כך נקראו בנים למקום, מיר ווייסן ווער איז כנגד חנוכה ווער האט אוועקגעשטעלט חנוכה יעקב אבינו, ס'איז אן אריכות כ'וויל נישט אריינגיין אין מראה מקומות, און ים התלמוד ברענגט ער ברכת שמואל. א משל א ש"ך על התורה, אז אין פרשת ויצא וואו ס'שטייט ויצק יעקב שמן על האבן אשר שם מראשותיו איז דאס געווען ער האט געהאט א שמן נס, שמן ניסי וואס ער האט באהאלטן ער האט געזען אז ס'פילט זיך אן כסדר די פך און דאס איז געווען שפעטער ביי די נביאים. ביי אלישע איז געווען שפעטער און דאס האט מען באהאלטן, זאגט די ש"ך על התורה, און דאס איז געווען די פך וואס די חשמונאים האבן געטראפן. ויותר יעקב לבדו אין פרשת וישלח, ווען ער גייט צוריק, ווי די גמרא דערציילט אין חולין אויף פכים קטנים, זאגט די מדרש, די רבינו בחיי ברענגט אל תקרי לבדו אלא לכדו, ער איז געבליבן דארטן אליינס צוליב א כד שמן, ער איז צוריק געגאנגען אויף פכים קטנים, וואס זענען געווען די פכים קטנים? מהרש"ל און צידה לדרך ברענגען א מדרש אז דער רבונו של עולם האט אים געזאגט, אתה מסרת נפשך על פך קטן בשבילי חייך אשלם לבניך בפך קטן בימי חשמונאי, דאס איז געווען צוליב ס'זאל בלייבן דעם פך קטן וואס ער אליינס האט באהאלטן, וואס איז נתגלה געווארן, מ'האט געטראפן די חשמונאים ווי די גמרא דערציילט בדקו ולא מצאו אלא פך אחד, א קליינע פך פון אויל. און דאס איז געווען די גאנצע מלחמה מיט שרו של עשו, די זרע קודש קאכט אז ער האט זיך געשלאגן דא אויף די יום טוב פון חנוכה. חנוכה כנגד יעקב שרייבט די גאון אין כמה מקומות, קדושת לוי, די אבני נזר, און אזויפיל ספרים קאכן שפת אמת, חנוכה כנגד יעקב. יעקב סימבאליזירט חנוכה, אונז האבן חנוכה פון אים. און מען טרעפט טאקע אז דאס קינד פון יעקב וואס איז געווען די מערסטע באליבט, וואס מען האט אים אפגעריסן, די ברידער האבן אים אפגעריסן, מען האט אים פארקויפט און פארטריבן אין אלע קליפות פון די וועלט, פוטיפר און מצרים האבן געוואלט אים אפרייסן פון די דרך און שייכות צו אבות, דאס איז געווען יוסף הצדיק. די יוונים האבן זיך געשלאגן מיטן כח פון יוסף ווייל ער איז א קינד פון יעקב, וואס מיינט זיי האבן זיך געשלאגן מיט די כח פון די קינדער פון יעקב זאלן קענען האבן א שייכות מיט די יום טוב חנוכה. אין מגלה עמוקות שטייט עס מפורש, מלך יוון גמטריא יוסף, דאס איז גמטריא אנטיוכוס, די יוונים האבן זיך געשלאגן מיט יוסף, זיי האבן געפילט אז די כח המנגד צו זיי איז די כח פון יוסף, וואס איז בעצם די כח פון יעקב, ווייל ער איז געווען בן זקונים לאביו, והיה בית יעקב אש ובית יוסף להבה, די כח פון די אש און להבה וואס שטייט אין עובדיה דעם פסוק אז ס'איז איינס, יעקב מיט יוסף האבן די יוונים געפילט דאס שלאגט זיך מיט זיי, און דאס וואס זיי האבן גוזר געווען ווי ס'שטייט אין מדרש כתבו לכם על קרן השור שאין לכם חלק באלקי ישראל, קרן השור מיינען זיי יוסף וואס ביי אים שטייט אין די ברכות אין וזאת הברכה משה זאגט בכור שורו הדר לוג וקרני ראם קרניו. זיי האבן זיך געשלאגן מיט דעם קרן השור מיט דעם כח פון יוסף וואס איז אויך שור. וואס דאס איז די כח נישט נאר פון חנוכה נאר פון א קינד וואס וויל זיך אנהאלטן אין כח פון טאטן פון חנוכה. כתבו לכם שאין לכם חלק באלקי ישראל הערט מען אנדערשט, ישראל מיינען זיי דעם טאטן יעקב, זיי זאגן יוסף האט נישט קיין שייכות אין ישראל. דאס איז געווען די מלחמה פון יוון אפצורייסן יוסף. אונז אלע זענען בני יעקב יוסף סלה שטייט אין פסוק אין תהילים קינדער פון יעקב און פון יוסף וואס מיינט חנוכה. איז יעקב, און דאס האבן די יוונים געוואלט אפרייסן יוסף א קינד, די קינדער פון יעקב זאלן נישט האבן קיין שייכות, די דוגמא פון אפרייסן א קינד פון א טאטן, וואס חנוכה איז מקשר אידישע קינדער זאלן זיין קינדער צו זייער טאטן, זאלן זיין נקראו בנים למקום. דאס האבן זיי געוואלט קלאפן און זיך שלאגן מיט יוסף, מיט די כח וואס יוסף האט פון יעקב, צו זאגן אז די קינדער זענען אפגעריסן פון די עלטערן, און צו זאגן אז אידישע קינדער זענען אפגעריסן פון אונזערע טאטן אין הימל, פון אבינו אבי שבשמים. און דאס איז וואס ביי נר חנוכה האבן די חשמונאים דעמאלסט אנגעצינדן א אור, דאס האבן זיי מנצח געווען אט דעם קליפה, זענען געווען גרייט צו כאפן מכות אשר הכיתי בית מאהבי, ווייל המכות האלה גרמו לי להאהב לאבי שבשמים, איך פיל אז איך נישט נאר טוה מצוות, נאר זיי האבן אנגעצינדן א אור אז מען זאל פילן מען טוט רצון אבא שבשמים, א רצון פון א טאטן, ואחר כך באו בניך. און דאס האט מען אנגעצינדן די כח פון אונזערע אבות יעקב מיט יוסף. יוסף, ווען איז ער געווען אין די גרעסטן נסיון אז ער גייט אפגעריסן ווערן פון יעקב? בשעת די מעשה פוטיפר. דער נסיון פון יוסף וואס איז אונז אלע מחייב אפילו רשעים די שוואכסטע אידן, יוסף האט אויסגעטרעטן א וועג פאר אונז אלע. וויאזוי איז ער ניצול געווארן? זאגט די גמרא אין סוטה באותה שעה נראית לו דמות דיוקנו של אביו בחלון, פלוצלינג האט ער געזען די דמות דיוקנו פון זיין טאטן יעקב, און דאס האט אים געגעבן כח. און די קשיא איז אזוי גרויס, ס'איז דאך געווען א נסיון, בשעת נסיון נעמט מען צו פון א מענטש די כוחות, נישט מען געבט אים צו כוחות, וואס מיינט נראית לו דמות דיוקנו של אביו, ס'איז דאך א נסיון. די תירוץ זאגט די הייליגע נתיבות שלום, אז בשעת א נסיון נעמט מען צו פון א מענטש כוחות, כשרונות, טאלאנטן, מתנות וואס ער באקומט פון הימל, דאס נעמט מען צו, מיט דעם איז מען אים מנסה. אבער וואס א מענטש האט אויסגעאקערט און אויסגעארבעט און אויף דעם פארגאסן בלוט אליינס, דאס קען מען נישט צונעמען פון אים, דאס טאר מען נישט צונעמען אפילו בשעת נסיון. יוסף האט געגאסן בלוט צו זיין מקושר צו זיין טאטן, דאס איז געווען זיין גאנצע רצון, דאס איז געווען זיין גאנצע שטרעבן, ער גייט ארויס לשכם, ער ווייסט ס'איז א מקום סכנה, ער ווייסט וואס די ברידער ווילן אים אפטון, אבער ער גייט ממלא זיין רצון פון זיין טאטע יעקב. און טאקע דערפאר בשעת די נסיון, וואס כמעט כת ער גייט זיך אפרייסן פון יעקב אבינו טאמער חלילה טוט ער אפ די מעשה, נראית לו דמות דיוקנו של אביו בחלון, מען געבט אים א כח פון א פענסטער צו קענען זיך ארויסזען פון די מצב פון גלות, ווי די שפת אמת זאגט, אויף וואס איז יוסף מחייב את הרשעים ווייל ס'איז נישטא קיין רשע וואס האט א נסיון מער ווי יוסף, די גאנצע כח פון תאווה, פון חמדה, פון אש. פון ארציות, פון משיכה איז נתלבש געווארן, פון די גאנצע וועלט איז אריין דעמאלסט אין יוסף, און יוסף האט אויסגעטרעטן א וועג צו קענען דאס אויסהאלטן אין אזא מין נסיון וימאן, מכח וואס? ווייל נראית לו דמות דיוקנו של אביו, ווייל ער וויל זיין מקושר צו זיין טאטן. און מיר זאגן דאס איז די כח פון נר חנוכה פון יעקב וואס קען געבן כח פאר איד בשעת ער איז אין די גרעסטע נסיון. איז דא די כח פון יעקב מיט יוסף וואס זענען איינס, אין די ברכה זאגט אים יעקב מדי אביר יעקב רועה אבן ישראל, ברענגט רשי פון תרגום אבן איז אב ובן, יוסף איז געבליבן א בן און מקושר צו יעקב אין איין שטיין אבן, ס'זעט אויס ווי ס'גייט זיך אויס אפרייסן, ס'זעט אויס ס'גייט אפטון א מעשה וואס גייט אים אינגאנצן אינגאנצן צוברעכן די קשר פון אים מיט זיינע אבות און מיט זיין טאטן יעקב, און פון דעסטוועגן איז דא די כח אז אין די מינוט וואס ס'גייט זיך אפרייסן פלוצלינג נראית לו דמות דיוקנו של אביו בחלון, וואס איז די הגדרה די הדגשה בחלון וואס נפקא מינה ווי? בחלון איז א פענסטער ארויס פון א מצב, א מענטש קען זיין פארמאכט אין א שטוב. זעט ער זיך נישט וואס טוט זיך ארום אים, ער פילט נאר וואס ער איז ארומגענומען צווישן די ווענט פון דעם שטוב, אבער א חלון איז א פענסטער ארויסצוקוקן צו אן אנדערע מצב. משגיח מן החלונות, דאס זענען די חלונות, זאגט דער שפת אמת פון די ימים טובים וואס מען מאכט אויף פאר אידן אינעם גלות, וואס זענען פארשפארט אין א תפיסה אין גלות אין א פארמאכטן פינסטערן שטוב, איז דא חלונות וואס דער רבונו של עולם איז משגיח מן החלונות, יום טוב, מען קען זען. לראות ולראות, פון א פענסטער קוקט מען ארויס, חנוכה איז די חלון אליינס, אין די ערגסטע מצב פון גלות, האבן די חכמים אנגעצינדן א יום טוב מדרבנן דאס לעצטע מצוה פון א כח חלון, כ'האב נישט געזען ברענגען, ס'מוז זיין אז ס'שטייט. אבער כ'האב געקלערט א ראשי תיבות וציווני להדליק נר חנוכה ראשי תיבות חלון. דאס איז די כח פון חנוכה, במצוותיו וציווני להדליק נר חנוכה איז בחלון. די מצוה פון נר חנוכה איז להניחה בפתח אדער בחלון, ווייל דאס איז א כח צו געבן א איד אין א מצב, אין די שווערסטע מצב וואס ער פילט ער גייט זיך אפרייסן, ס'ברענט ארציות, ס'ברענט תאווה, ס'ברענט אש, איז אבער דא א כח פון אבות וואס האבן זיך פאר אונז געשלאגן, דאס איז געווען ביי קליפת יוון, זיי האבן געוואלט אפרייסן אז אפילו אידישע קינדער, בנים למקום, זאלן זיך אפרייסן פון דעם דרגה פון בנייך ציון, ציון גמטריא יוסף, זאלן ווערן טמא וטמאו כל השמנים. זיי האבן זיך געשלאגן אויף קדושת ישראל, תיבעי להגמון תחילה, דאס איז געווען אראפצונעמען די שלעסער פון די טירן, ווי ס'שטייט אין די ערשטע מקורות נאך פאר שבת חודש און מילה, אויסצולעשן קדושת ישראל, אפצורייסן יוסף פון יעקב, וואס דאס איז די דוגמא פון די קינד וואס וויל זיך אנהאלטן אין יום טוב חנוכה, פון די אידישע קינד וואס וויל זיך אנהאלטן אין טאטן אין הימל וואס דאס איז די יום טוב חנוכה. אבער עס איז געווארן א כח פון חלום זאל קענען זען דמות דיוקנו של אביו, ס'זאל צוריק גיין די קשר צו יעקב, מען טרעפט אין די מלחמה פון יעקב מיט שרו של עשו שטייט אין זוהר שטייט אין מדרש, אז דער מלאך האט געזען אז ויחר לו, ווי ס'שטייט אין נביא, ותוכל ווי שטייט אין די פסוק, יעקב קומט אים ביי אז ער מנצח, שטייט נתן אצבעו בארץ והתחיל הארץ תוססת אש, דער מלאך האט אריינגעלייגט א פינגער אין ערד און די גאנצע ארציות האט אנגעהויבן פלאקערן מיט פייער, ער האט געוואלט דערשרעקן יעקב מיט די אש פון יצר הרע, די אש פון ארציות. זאגט יעקב מן דא את מדחי לי, דו ווילסט מיר דערשרעקן מיט אש פון ארציות, אנא כולא מן אש, שנאמר בו בית יעקב אש, און מיר לייגן צו בית יוסף להבה, וואס מיינט אז אפילו קינדער, אייניקלעך פון יעקב, אויף דעם האט ער זיך געשלאגן, ויגע בכף ירכו, ווי די שלאג קאכט אז עס גייט אויף די ירך יעקב, אויף די קינדער, אויף די פכים קטנים, אויף די שוואכע נשמות און די שוואכע דורות, האט יוסף אויסגעטרעטן א וועג אז מען זאל קענען בלייבן מקושר צו יעקב. און מען זאל קענען איבערדרייען די אש פון ארציות צו אש שלמעלה, צו אש פון נרות וואס ברענט בדרך נס, אש שלמעלה איז שורף ואינו מכלה, א אש וואס ווארעמט און צינדט אן די אור פון חנוכה. ווייל יוסף איז געווען מקושר צו זיין טאטן, האט ער ממשיך געווען אז יעקב האט זיך אויף אים אויך נישט מייאש געווען, האט ער אים אריינגעבלאזן כח בשעת די נסיון ווען ער איז טויזענטער מיילן אוועק אין מצרים אין ערות הארץ און נתיבות שלום ברענגט א צאמשטעל וימאן וימאן, ווי האט יוסף געהאט א כח צו זיין וימאן ביי פוטיפר ווייל ס'איז געווען וימאן להתנחם יעקב האט אויף אים נישט אויפגעגעבן ער האט געקרענקט און געטראכט און זיך משתוקק געווען און ער האט נישט אויפגעגעבן אויף אים האט ער אריינגעבלאזן סגוליות'דיג מיילן אוועק פאר יוסף א כח פון וימאן. מיר ווילן צולייגן רבינו אפרים שטייט וימאן איז ראשי תיבות די פסוק אין שיר השירים מה יפית ומה נעמת אהבה בתענוגים מה יפית ומה נעמת אהבה ראשי תיבות וימאן דרשנט שוין די מסכת סופרים מה יפית במזוזה בימין ומה נעמת בנר חנוכה משמאל חנוכה דא א כח אז א איד זאל זאגן וימאן צו פוטיפר מכח וואס אונזערע אבות וימאן להתנחם וויאזוי דאס האבן די חשמונאים ממשיך געווען די אור פון יעקב און יוסף די אור פון חביבין ישראל שנקראו בנים למקום פון דעם בן אבן וואס וויל האבן א שייכות מיטן אב און אזוי דאס איז א דוגמא דלתתא צו אונז אלע וואס זענען בנים למקום אין יעדן מצב ואחר כך באו בניך ווי אזוי מיט מה יפית ומה נעמת אהבה. אז ס'איז אלעמאל דא ליבשאפט אפילו פאר די שוואכסטע און די ווייטסטע, אפילו פאר בנייך יוון, אבער איז בין כך ובין כך נקראו בנים, מה יפית במזוזה מימין, מה נעמת בנר חנוכה משמאל, ווען מ'צינדט אן די נר חנוכה צינדט מען אן אט דעם אור פון חביבה, מצות נר חנוכה חביבי עד מאוד חביבין ישראל שנקראו בנים למקום. מיט דעם הערט מען נאר נאך איין נקודה. שטייט אין פסוק אין זכריה טאקע ועוררתי בנייך ציון ובנייך יוון, וואס רעדט פון גלות יוון והושיעם ה' אלוקיהם ביום ההוא כצאן עמו, שטייט כי אבני נזר מתנוססות על אדמתו. וואס איז די המשך כי אבני נזר מתנוססות על אדמתו, ס'ווארפט זיך אויף שיינע שטיינער אויף די ערד. פון אידן ווי? זאגט רש"י, כי הכהנים בני החשמונאים המתפארים באבני נזר בטורי חושן ואפוד יהיו מתנוססים בניסים על אדמתם. די כח פון די בני חשמונאים וואס האבן זיך מתפאר געווען און גרויס געהאלטן, זיי האבן געפילט אז וועגן דעם קענען זיי ארויסגיין צו אזא מלחמה מנצח זיין אזא חשכות און אזא קליפה פון יוון. איז געווען די אבני נזר פון טורי חושן ואפוד, די בגדי כהונה וואס דער כהן גדול איז געגאנגען, דרך אגב אין בעל הטורים שטייט די בגד ללבוש אז יעקב געווען א כהן גדול ער האט אויך געבעטן בגדי כהונה האט ער געבעטן. דאס האט ער אויסגעקאכט און די חשמונאים האבן געפילט די טורי חושן ואפוד קען ברענגען מתנוססות אז ס'זאל זיין מתנוססים ניסים על אדמתן. לכאורה איז עס דברים סתומים, אבער אז מ'קוקט אין גמרא סוטה אויף די נסיון פון יוסף הצדיק שטייט ותתפשהו בבגדו לאמר זאגט די גמרא באותה שעה באתה דיוקנו של אביו ונראתה לו בחלום און יעקב האט גערעדט צו יוסף, וואס האט ער אים געזאגט אמר לו יוסף עתידין אחיך שיכתבו על אבני אפוד ואתה ביניהם. רצונך שימחה שמך מביניהם, דאס איז דאך דא אן עתידות, ס'גייט זיין א כהן גדול וואס ס'גייט זיין דארטן אבני חושן, טאמער וועסטו אפטון די מעשה וועסטו אויסגעמעקט ווערן, דיינע ברידער וועלן שטיין און דו נישט ביניהם, רצונך שימחה שמך מביניהם, וואס מיינט דאס אז ס'איז יא געווען אבני חושן? און ס'איז געווען די כח פון יוסף, די נאמען פון יוסף דארט, דאס איז געווען די התפארות און די כח פון די חשמונאים, און אין זאת הברכה זאגט אויך רשי מחץ מתניהם קמיו ללוי אמר תומיך ואוריך, מען רעדט פון אורים ותומים, מען רעדט דארט אין רשי אז ס'איז מרמז צו די י ג בני חשמונאי וואס זענען ארויסגעגאנגען כנגד רבבות יוונים, אבער ס'איז דא נאך מער עומק, כ'האב אלעמאל מדייק געווען. מ'קען זיך פארשטעלן ווי יוסף האט געפילט, דאס האב איך געזען אין בעלי מוסר בעצם. יוסף הערט אז דאס איז געווען די נסיון פון יוסף ווילן אנדערע בעלי מוסר זאגן. ער הערט דארטן אין ערות הארץ, די ברידער האבן אים דארטן אריינגעלייגט, זיי האבן אים געברענגט צו דעם נסיון, זיי האבן אים מרחק געווען פון יעקב אבינו, און ער הערט אז וואס? זיי וועלן יא שטיין אויף די אבני חושן. זיי וואס האבן נישט די נסיונות, זיי וואס זיצן ביים טאטן, זיי וואס גייט גוט וועלן שטיין אויף אבני חושן, איך יוסף דא, טאמער מאך איך אפ די מעשה וועל איך אויסגעמעקט ווערן, דאס איז געווען די נסיון. וואס טוט זיך דא? ווי איז יושר? ער קען עס נישט זען. אבער ער האט זיך מחזק געווען אז איך דארף זיך שלאגן פארגיסן בלוט, דאס איז מיין תפקיד החיים דא אין ערות הארץ. דאס איז געווען די נסיון זאגן בעלי מוסר, און איך האב אלעמאל געהאט א הרגש וואס איז די אמת'ע תירוץ צו דעם. די אמת'ע תירוץ איז אז טאמער חלילה יוסף וואלט אפגעמאכט מעשה פוטיפר וואלטן אלע שבטים אראפגעגאנגען. יעקב זאגט אים עתידין אחיך שיכתבו על אבני אפוד ואתה ביניהם, די ביניהם איז די כח פון אלע שבטים, טאמער נישט, טאמער ס'וועט זיין ימחה שמך וועט עס זיין מביניהם, אלץ וועט אויסגעמעקט ווערן, שפעטער האב איך געזען רב וואזנער ברענגט ערגעץ אזא מין נקודה, ס'איז א דבר מחודש, אבער ס'שטימט, ווייל יוסף איז די מרכז פון די שבטים, יוסף קטנן של שבטים זאגט די מדרש, די מרמז שטעלט צו, יוסי קטנותא זאגט די פירוש משניות און רמב ם קטנותא מלשון די מרכז, עס איז די שורש, יוסף איז די שורש פון אלע שבטים, מען פארשטייט עס מער מיטן שפת אמת וואס זאגט ויחי אין קורין אבות אלא לשלושה, אברהם יצחק און יעקב זענען אבות. אונז אלע זענען בנים, וואס זענען די שבטים? זאגט ער א ממוצע, די שורש, ער רופט עס די שורש, די מחבר, די בריק, די גשר צווישן בנים מיט אבות, יוסף איז רועה אבן אב ובן, ער איז די מרכז פון די עבודת השבטים וואס זענען א שורש פאר אונז אלע צו קענען זיין בנים לאבות, וואס ווי גערעדט, דאס איז די דוגמא פון דעם כנסת ישראל וואס זענען קינדער צום טאטן אין הימל. יוסף איז דער מרכז, און אויב אזוי איז דאס געווען די אבני חושן וואס די בני חשמונאי האבן זיך מתפאר געווען, ווי רשי זאגט אין זכריה כאבני נזר מתנוססות על אדמתן אז וועגן דעם זענען זיי זוכה צו ניסים, ווייל יוסף האט שוין אויסגעטרעטן בשעת די נסיון, וויאזוי מכח נראות לו דמות דיוקנו של אביו אז גארנישט קען מיך אפרייסן פון טאטן אין הימל טאמער וויל איך זיין מקושר און איך וויל זיין מרוצה, איך בין גרייט צו כאפן אפילו מכות. דאס איז די ענין וואס חנוכה שואלה מוחק כסות איז נישטא קיין אפהאלט ביי א איד, ווייל די איד פילט אז די נקודה פון בנים למקום דאס איז ביי אים זיין לעבן, און המכות האלה גרמו לי לאהוב לאבי שבשמים האבן די חשמונאים געזאגט, און די מכות זענען אונז גורם צו ווערן באליבט חביבין ישראל שנקראו בנים למקום, און ווען די איד דערהערט דאס, און די חשמונאים האבן דאס אנגעצינדן, און די נר חנוכה צינדט עס אן פאר יעדן איד אין יעדן מצב איז ער גרייט צו צאלן א פרייז, שואה למוחק כסות דאס איז די המשך. מצוות נר חנוכה חביבה, ווי די נתיבות שלום זאגט חביבין ישראל שנקראו בנים למקום, וועגן דעם דאס דארף מען מפרסם זיין, ווי דער רשב א זאגט ס'האט די וואוידע זאגט ס'איז א מצוה לפרסם, בין כך ובין כך נקראו לבנים למקום, זאגט אור שמח, ס'שטעלט זיך ארויס, ס'שלאגט זיך אויס, אז גארנישט קען מיך אפהאלטן, ס'קומט צו נרות חנוכה נישט קיין געלט, נישט קיין קליידער שואל ומוחק כסותו, איך בין גרייט צו צאלן א פרייז, און איך פריי זיך אויפן פרייז, אשר הכיתי בית מאהבי, ווילאנג איך ווער מער באליבט ביים טאטן אין הימל. דאס איז די אורה של משיח. וואס די חשמונאים האבן ממשיך געווען, די קליפה פון יוון איז געווען, זיי האבן געוואלט זאגן אידן ביסט אפגעריסן, דו ווערסט טאמער ביסטו חוטא, טאמער ווערסטו א יווני א מתיוון, טאמער ביסטו נתרשל במצוות, פארלירסטו דיין קשר צום טאטן אין הימל. כתבו לכם על קרן השור שאין לכם חלק באלקי ישראל, די מקור איז א פסוק אין האזינו כי חלק השם עמו יעקב חבל נחלתו, ס'איז דא א חבל נחלה פון אידן צו די אבות, און מכח דעם פון אידן זאלן זיין בנים צום אייבערשטן אין הימל, אבער די יוונים האבן דאס געוואלט משריש זיין, כתבו לכם על קרן השור, מען זאל עס געדענקן און אויסרופן שאין לכם חלק! באלקי ישראל, אין דעם חלק השם עמו יעקב חבל נחלתו, דאס האבן זיי אויסגעלאשן, דאס איז געווען די געוואלדיגע גלות און קליפה פון חשכות פון יוון, אבער אונזערע אבות יעקב און יוסף האבן פאר אונז אויסגעטרעטן א וועג, יעקב האט זיך אויף דעם מלחמה געהאלטן אויף די פכים קטנים אויף די אונזערע נשמות, ויגע בכף ירכו, און די קינדער ויצילהו, אבער שפעטער האט ער ממשיך געווען ויזרח לו השמש, די ל' ו' נרות ווי אלע ספרים זאגן דאס איז לו השמש. און די חשמונאים בדורם האבן געפילט ס'איז נישט דא דא קיין שום ברירה, ס'זעט אויס ווי יעצט גייען אידן שוין אינגאנצן פארפאלן ווערן אין גלות און ס'גייט זיך אפרייסן די קשר פון דעם חביבין ישראל שנקרבנים למקום, האבן זיי געפילט נישטא קיין ברירה מען מוז ממשיך זיין און אנצינדן ווי אונזערע שלושה עדים נאמנים וואס מיר גלייבן אמונה שלימה אין זייערע ווערטער. דער הייליגער פנחס'ל קאריצער און דער הייליגער מהר"ל און דער הייליגער רוקח זאגן אונז אז זיי האבן ממשיך געווען דעם אורו של משיח, די אור הגנוז, די אור הגנוז וואס איז באהאלטן וואס לעתיד לבוא וועט עס ברענען און אלע וועלן זען אז די שייכות און די ליבשאפט פון דעם אייבערשטן צו אידן איז ווי א טאטע צו קינדער און זיינע קינדער און גארנישט קען אונז אפרייסן, מה יפית ומה נעמת אהבה אט די אהבה. פון וימאן, וואס געבט א איד כח צו זאגן וימאן? ווייל ער פילט אז פון דעם רבונו של עולם איז דא וימאן, פונקט ווי פון יעקב צו יוסף, ער געבט נישט אויף אויף קיין שום איד, אויף די שוואכסטע און די ווייטסטע. און דאס וועט זיין לעתיד לבוא, די אייבערשטער זאל העלפן במהרה בימינו, ווען משיח וועט קומען וועט זיך אנצינדן אט דעם אור. און וואס וועט דעמאלס זיין ובאו האובדים מארץ אשור והנדחים מארץ מצרים, אונזערע רחוקים און נדחים וואס פילן זיך אינגאנצן פארפאלן און מושלך וועלן קומען צו גיין, יובילו ישעי' לאמור עד כי יבא שילה, מען קוקט אין רש"י'ס און מדרשים צו רד"ק, אז אין זוהר קאכט מען אז די מתנות פון משיח וועט זיין אידישע נשמות, מלך המשיח. וועט אנצינדן אט דעם אור, דעם אורו של משיח, אז יעדע איד, דער פארפאלענער איד, דער ווייטער איד, דער וואס איז אראפ פון וועג, דער וואס האט נישט קיין שום שייכות, אבער א בן איז ער, און בין כך ובין כך נקראו בנים און ער איז חביב, און מכח דעם אור וועלן אלע אובדים ונדחים קומען צו גיין והשתחוו בהר השם, והשתחוו להשם בהר הקודש בירושלים. ווי די הייליגע תשואות חן ברענגט אז מלך המשיח וועט ליב האבן די ערגסטע איד מער ווי די רבונו של עולם, דאכט זיך איז דא א דוגמא האט ליב די גרעסטע צדיק הדור, נישט צו די רבונו של עולם מער מער ווי מען האט ליב צדיקי הדור, צו פונקט ווי צדיק הדור, איז דא אזא לשון אז דאס איז די כח פון אורו של משיח אז יעדע איד איז באליבט, ס'וועט זיך אנצינדן דעם כח. וואס די חשמונאים האבן פון דעם געכאפט קלעפן מכח האבן דאס אנגעצינדן אשר הכיתי בית מאהבי, אז זיי פילן, מה לך יוצא לסקל, מה לך לוקה בפרגל, מה לך יוצא להרוג, מה לך יוצא לשרוף, על שעשיתי רצון אבא שבשמים, המכות האלה גרמו לי לאהוב לאבי שבשמים. און דאס האט מען אראפגעברענגט פאר יעדן איד חנוכה, ס'איז זייער שפעט, ווי גערעדט, נישט געקענט דאס מסדר זיין, מ'גייט אן שלאף א מעת לעת. אבער איין נקודה, מיט דעם פארשטייט מען די קשר, וואס ס'האט זיך עפעס, ס'הארץ האט מרגיש געווען ווען ס'קומט צו נרות חנוכה, צו די נס פון חנוכה, שפילט עפעס א משונה'דיגע ראלע, נישט נאר די כהנים, נאר כהנים גדולים, כהונה גדולה. די ערשטע איז א גמרא שבת, כשנכנסו יוונים להיכל טמאו כל השמנים שבהיכל שגברה מלכות בית חשמונאי ונצחום בדקו ולא מצאו אלא פך אחד של שמן שהיה מונח בחותמו של כהן גדול, און פון דעם איז געווארן די נס, אלע פרעגן וואס האט דער כהן גדול געהאט א שייכות מיט די פכים פון שמן, ס'איז נישט געווען זיין לשכה בכלל, וואס האט עס געהאט צו טון, עפעס איז דא דא א כח פון חותמו של כהן גדול וואס האט געברענגט דעם נס. אז מען עפנט דאס הארץ הערט מען עס בימי מתתיהו בן יוחנן, כהן גדול, וואס איז די הדגשה כהן גדול? דער רמב ם שרייבט אין הלכות חנוכה גלייך אין אנהייב וגברו בני חשמונאי הכהנים הגדולים איז ער מדגיש והורגים והושיעו ישראל מידם והעמידו מלך מן הכהנים וועגן דעם איז מדגיש הכהנים הגדולים די הפטורה פון שבת חנוכה וואס דארף זיין מעין היום איז ויראני את יהושע הכהן הגדול עומד לפני מלאך השם גמרא מגילה י א. ולגאלתם מימי יוונים שהעמדתי להם שמעון הצדיק חשמונאי ובניו מתתיהו כהן גדול, וואס זעהט ווייטער שמעון הצדיק איז געווען א כהן גדול און מתתיהו איז געווען א כהן גדול, וואס איז דא עפעס אזוי די שייכות צווישן כהונה גדולה צו די נס פון חנוכה? נאר וואס איז געווען די כהן גדול? ער איז געווען בחינת קודש קדשים די איינציגסטע וואס איז אריינגעגאנגען לפני ולפנים, שטייט אין די מצוה פון מהרל אז יוון איז גמטריא סמך ו', היכל איז גמטריא סמך ה', די יוונים האבן געקענט גובר זיין אויף די קדושה פון מקדש און אריינגיין און מטמא זיין די שמנים שבהיכל, ווייל זיי זענען געווען העכער פון קדושת היכל, אבער קדושת קודש קדשים וואס דאס איז קדושה על גבי קדושה, דאס איז מונח בחותמו של כהן גדול, דעם קדושה האבן זיי נישט געקענט גובר זיין, און מכח קדושת קודש קדשים זאגט די מהרל היסוד, איז נמשך געווארן די נס פון חנוכה, מיט דעם הערט מען אנדערשט ואחר כך באו בניך לדביר ביתך וואס דער ווידעראום זאגט זה עיקר הנס, ווייל וואס מיינט דביר ביתך, די פסוקים אין מלכים זאגן לפני הדביר אז דאס איז די פלאץ גלייך פאר קודש קדשים, ביז ווי אידן מעגן גיין ביז ווי די כהנים מעגן גיין פארן אריינגיין אין קודש קדשים, דארטן איז די פלאץ פון קודש קדשים, וואס איז געווען קודש קדשים? וואס די באו בניך, די כהנים די חשמונאים, די בני החשמונאים זענען געקומען צו גיין לדביר פארן אריינגיין צום קודש קדשים דווקא, און דארטן הדליקו נרות וקבעו די גאנצע ענין פון חנוכה די להודות ולהלל, וואס עפעס דארטן? ווייל דארטן איז די מקום פון דעם כהן גדול וואס איז שייך צום כהן גדול קודש קדשים. וואס איז געווען אין קודש קדשים וואס כהן גדול האט געזען ווען ער איז אריין די כרובים, זאגט די גמרא ביצה אמר רבי אבהו מאי כרוב כרביא שכן בבבל קורין להו ינוקא רביא, ווי רשי זאגט דמתפרצף פני תינוק, ס'איז געווען דארטן א בילד פון א קינד, א טאטע מיט א קינד, זאגט די מהרשא ס'גייט אויפן פסוק כן הושע כנער ישראל ואהבהו, אידישע קינדער זענען ווי א קינד צום טאטן און זענען באליבט. דאס האט געברענט אין קודש קדשים, און דאס האט דער כהן גדול זוכה געווען צו זען און איבערגעבן פאר אידן ווען ער איז אריין בשליחותם אין קודש קדשים, און צו דעם פלאץ באו בניך, ווייל אין דעם פלאץ האבן יוון נישט געקענט גובר זיין, זיי האבן שוין זענען געווען איינס מער ווי היכל, אבער צו קודש קדשים האבן זיי נישט געקענט אריינגיין. און ווי מדויק איז עס אין גמרא סוטה ל"ג, ס'איז א תוספתא, ס'איז א ירושלמי אין סוטה, ס'איז א מדרש אין שיר השירים רבה. אבער די גמרא זאגט, יוחנן כהן גדול האט געהערט א בת קול מבית קודש קדשים שאמר נצחי טליא דאזיל לקחיה כרבא לאנטיוכיא, ווי תוספות זאגט בשעת יוחנן כהן גדול האט געטון די עבודה אין קודש קדשים יום כיפור האט ער שוין געהערט אז די חשמונאים גייען מכניע זיין מנצח זיין די קליפה פון די יוונים פון מלך יוון אנטיוכוס וואס שלאגט זיך מיט יוסף. ווייל די גאנצע כח איז מבית קודש קדשים, די גאנצע כח איז פון יוחנן כהן גדול אשר דאס איז מען מדגיש מתתיהו בן יוחנן כהן גדול, אלע פרעגן וואס איז מען מדגיש וועמענס קינד ער איז געווען, ווייל דער כח קומט פון א כהן גדול וואס קומט פון קודש קדשים וואס מיר פארטייטשן דאס איז די לפני ולפנים די פנים פנימיות ביי יעדן איד איז דא א קודש קדשים, יכוון ליבו כנגד בית קדשי קדשים זאגט דער בעל שם טוב זאגט די נפש החיים אזוי ווי ס'איז דא עשרה קדושות ווי ס'שטייט אין די משנה אין גמרא אין מידות, משנה מידות איז דא עשרה קדושות אזוי איז דא עשרה עמקים אין א הארץ און די צענטע איז די קדושה פון קודש קדשים וואס דאס קען נישט נפגם ווערן, יכוון ליבו כנגד בית קדשי קדשים, תורת עולה איז מאריך מיט א גאנצע אריכות, שטייט אין זוהר בעצם אזוי, היכל השם המה. אז אוהל שיכון באדם, אז דער איד, די גאנצע קומה איז כדוגמא בית המקדש, כדוגמא די משכן מיט די כלים, די בית המקדש מיט די כלים, מיט די הארץ, די לב, ארונא דא ליבא שטייט אין תיקוני זוהר, און די ארון איז געווען אין קודש קדשים, לפני ולפנים איז דא א נקודת קודש קדשים וואס איז א בחינה פון כהונה גדולה וואס ממלכת כהנים, זאגט די בעל הטורים, בשורש זענען אידן אלע געווען כהנים גדולים, נאר בחטא העגל האט מען עס פארלוירן, כתבו לכם על קרן השור זאגט די מהר"ל אויך, זיי האבן געוואלט דערמאנען דעם קרן פון חטא העגל, און לעתיד לבוא ואתם כהני, לעתיד לבוא און אלע אידן צוריק זיין כהנים גדולים, אויב האבן זיי ממשיך געווען די חשמונאים און אויב לייכט חנוכה אורה של משיח, לייכט די אור אז אונז אלע זענען ממלכת כהנים, א כח פון כהונה גדולה. גדולה, און אפשר דאס איז מתרץ וואס דער רמבן מוטשעט זיך לא יסור שבט מיהודה, ווי אזוי האבן די כהנים געקענט נעמען מלכות פאר זיך, איז דאך א געוואלדיגע קשיא, חשמונאים זענען דאך געווען אויסגעהאלטן, אויב איז דאס א פגם וואס מיינט ס'איז א פגם, נאר זיי האבן מרגיש געווען אז זיי האבן דא ממשיך געווען דעם אור הגנוז וואס איז געווען ווען אידן זענען געווען כהנים גדולים, די אורה של משיח וואס וועט זיין ווען אידן וועלן צוריק זיין כהנים גדולים. מ'איז מנצח דאס וואס יוון וויל זיך אנכאפן חטא העגל וואס דעמאלס האט מען עס אביסל temporary, נאר צייטווייליג, זמני, פארלוירן. דאס האט מען עוקר געווען אין טעג פון חנוכה און אנגעצינדן אז ס'זאל בלייבן אז ס'איז יא יש לכם חלק באלקי ישראל עד כדי אזא מין חלק אז איך בין א כהן גדול און איך האב א נקודה פון קודש קדשים לפני ולפנים וואס דארטן כי נער ישראל ואהבו כרוב איז כרביא שכן בבבל קורין לינוקא רביא דמתפרצף פני תינוק א בילד פון א ריין זיס לעכטיג תמימות'דיג קינד. וואס די רבונו של עולם'ס אהבה צו דעם קינד קען זיך נישט אויסלעשן, דאס איז די אור וואס חנוכה צינדט אן, דאס איז די חביבות, מצות נר חנוכה חביבי עד מאוד, אט די אור אז חביבין ישראל שנקראו בנים למקום ואחר כך באו בניך ובראתי בניך ציון על בניך יוון בני בינה, דאס האט מען אנגעצינדן וואס דאס איז עיקר הנס. מיט דעם הערן אונז די געלעגנהייט וואס ליגט יעצט פאר אונז אין די טעג, פאר אידן וואס זענען למטה מעשרה טפחים, פתח ביתו מבחוץ, אין א מצב פון שתשקע החמה לילה, פתילות ושמנים וואס קיינמאל קענען זיך נישט אנצינדן, אבער ווען משיח וועט קומען, עלן זיי קומען צו גיין די אוהבים ונדחים, זיי וועלן מרגיש זיין די ליבשאפט אז זיי זענען בנים למקום, בין כך ובין כך נקראו בנים למקום, דעמאלס וועט מען פסק'נען ווי ר' מאיר ביז גליה. יעצט איז שוין די הלכה כר' מאיר ס'א מצוה לפרסם אבער ס'דא וועט איך אלעמען יורד זיין לדעתו אז נקראו בנים למקום וועלן אלע קומען צו גיין און דאס איז די געלעגנהייט וואס מ'זאגט א איד אפשר א גאנץ יאר ביסטו א בנייך יוון דו פילסט ביסט א יוון אפילו נישט קיין בן אבער יעצט באו בניך מ'האט אנגעצינדן קענסט צוריק ווערן א בן פארליר נישט די געלעגנהייט צינד זיך אן להדליק נר חנוכה נישט להדליק נר של חנוכה זאגט דער בית אברהם. אין רמב ם שטייט יא של חנוכה, אבער אין אריז ל שטייט להדליק נר חנוכה, איז עס מצרף צו א שם קדוש נחל דאס איז ראשי תיבות להדליק נר חנוכה. זאגט דער בית אברהם להדליק נר חנוכה, נישט דו צינדסט א נר פון חנוכה, נאר להדליק זיך אנצוצינדן די נפש רוח נר חנוכה, זיך אנצוצינדן מיט די נר חנוכה. מיר גלייבן די אריז ל זאגט ס'איז דא א שם קדוש וואס מ'דארף אינזינען האבן פון נחל, נוצר חסד אלפים ראשי תיבות נחל דאס איז להדליק נר חנוכה. אבער אין שער הכוונות זאגט די הייליגע ארי אין שחרית נפשינו חיכתה לה' איז אויך די שם נחל וואס מיינט חנוכה דא א כח זיך אנצוצינדן איין זאך חיכתה לה' איך בין ווייט איך בין אפגעריסן אבער חיכתה דרך אגב די בית אברהם קאכט שכינה קומט אראפ למטה מעשרה טפחים למעלה ידך מענין נידך וואס דער הקדוש ברוך הוא חושב מחשבות מאור עיניים זאגט אבער לבוד למטה מג' נישט וואס מיינט לבוד? וואס מיינט למטה מג' אז דער איד פארלירט אפילו די רצון, יוסף האט נאר געהאט רצון נראות לו דמות דיוקנו של אביו, כאטשיג וויל, אין דבר העומד בפני הרצון, זאגט דער חידא א לשון אין זוהר שטייט הכל ברעותא תליא, דער אמרי אמת געטייטשט אין דבר העומד, ס'נישטא קיין זאך וואס זאל עומד זיין און דיך צוריק האלטן פון כאטש וועלן, פשטות מיינט א דבר העומד בפני הרצון אז דו ווילסט עפעס וועט עס נתמלא ווערן, ער טייטשט אנדערש, כאטשיג וועל, חנוכה בדקו ולא מצאו, אויב אלא, ס'איז א גאנצע אריכות, מצאו. בדקו מ'האט געזוכט, זאגן ספרים, ולא מצאו, מ'האט ווייטער געזוכט, מ'האט ווייטער געוואלט, דעמאלסט איז עס נתגלה געווארן, חנוכה מהדרין, מהדרין מהדרין, וועל, וויל, צינד זיך אן, טאמער ס'איז נחל נפשינו חיכתה לה', קענסטו אנקומען צו די מידה השמינית נוצר חסד אלפים וואס אז חנוכה לייכט עס אויף אלע אלע מידות, עס איז די מידה פון שמיני, פון די שלוש עשרה מידות וואס עס לייכט אויף אלע מידות כידוע, נוצר חסד אלפים, און די התעוררות מיט דעם שליס איך, רבי אידעלע דזשיקובער זכותו יגן עלינו. פלעגט אלעמאל פרעגן אויב חנוכה איז דומיא דנרות דמקדש, וואס אמת קאכט כסדר אזוי ארום. ער האט עס נישט געברענגט, אבער די מאירי שטייט אז די גאנצע ענין פון אסור להרצות מעות בפני די נרות חנוכה איז דומיא דנרות דמקדש מ'טאר נישט מבזה זיין. ביים מקדש איז די עיקר ביי די נרות געווען הטבה נישט הדלקה, הטבה געווען דווקא בכהן הדלקה כשרה בזר, האט מען דאך געדארפט מאכן א זכר צו הטבה, פארוואס טרעפט מען נישט עפעס א זכר צו הטבה, הדלקה? האב איך אלעמאל געפילט אז ר' מאיר אריק זאגט אז פון דעם הלכה אז הטבה דווקא בכהן הדלקה כשרה בזר לערנט מען דאס וואס חסידים זאגן הכנה למצוה גדול ממצוה הטבת הנרות איז צוצוגרייטן די מצוה הדלקה איז די מצוה אליינס הכנה למצוה גדול ממצוה דאס דארף זיין דווקא בכהן הדלקה כשרה בזר אויב אזוי הערן אונז אז חנוכה זאגט מען א איד דאס איז נוגע צו אונז די ערשטע טאג. איך בין נישט גרייט. ווער איז יא גרייט? איך האב נישט קיין הטבת הנרות, איך ווייס ווי איך האב זיך געפירט, איך ווייס ווי איך האב געקוקט, ווי איך האב געטראכט, וואס איך האב געטון. ווער איז גרייט? איך בין אפגעריסן, איך בין נישט קיין בן. זאגט מען אים הדלקה עושה מצוה להדליק, צינד זיך אן מיט די נר חנוכה, ווער א חלק, בלייב נאר נישט קאלט, וועל, נפשינו חיכתה לה', דאס אנצוצינדן די אורה של משיח, עסטו באקומען א כח פון וציוונו להדליק נר חנוכה מיטן חליון נרות לויט די מס' דיוקנו של אביו, הדלקה אן קיין הכנה, און אויב אזוי פארשטייען אונז ס'דא א מחלוקת בית יוסף. פסק'נט אזוי ווי תוספות, און די רמא פסק'נט ווי די רמב"ם, איך מיין די טז טייטשט שוין צו די לבוש אז ס'איז פונקט פארקערט, די בית יוסף הספרדי פסק'נט ווי די תוספות האשכנזי, די רמב"ם הספרדי פסק'נט די רמא אשכנזי כמוהו, איז דא א מחלוקת וואס איז די מצוה בדיעבד, נר לכל אחד, מהדרין, און מהדרין מן המהדרין. לויט די בית יוסף און תוספות איז אז א איד וויל טוהן די פשוט'סטע וועג די מצוה די ערשטע טאג דארף ער צינדן איין לעכט. דער איד וויל טוהן אויפן העכסטן מדריגה מהדרין מן המהדרין דארף ער צינדן איין לעכט. טאמער וויל ער זיין מהדרין איז נר לכל אחד פאר די אלע בני משפחה. אבער ס'קומט אויס אז די ערשטע טאג חנוכה ווען דער איד וויל טוהן אויפן פשוט'סטן וועג די מצוה יוצא צו זיין, געב מיך א לעכט לאמיך יוצא זיין. במציאות איז ער מקיים די מצוה פונקט אזוי ווי די מהדרין מן המהדרין. אן קיין הכנה, אן קיין הטבה, הדלקה, just plug in, נאר ווער א חלק, נאר גלייב אין דעם, נאר וועל, נאר ווער נתעורר, נאר בעט, נאר שריי, נאר גלייב אין דעם. ביסט אויפן מינוט מהדרין מן המהדרין, שפעטער איז שוין תלוי צו דו ווילסט זיין מעלין בקודש אדער נישט. אבער די ערשטע טאג איז דא א כח וואס מען איז ממשיך מאורו של משיח, דאס איז די סגולה פון חנוכה, דאס איז די מתנה, דאס איז די געלעגנהייט איינמאל א יאר וואס ס'לייכט אורו של משיח. פאר אידן וואס זענען צודריקט בגשמיות, וויפיל ישועות דארפן אידן האבן בגשמיות, ווען משיח וועט קומען וועט מען געהאלפן ווערן, מען קען ממשיך זיין ישועות און רפואות חנוכה, ס'איז מסוגל, און וויפיל רפואות און ישועות ברוחניות, ס'איז מסוגל, זאל די אייבערשטער אונז העלפן אז מ'זאל קענען אויסנוצן און זיך אנצינדן דעם אור הגנוז וואס איז באהאלטן אין אונז, וואס איז גנזו ללעתיד לבוא, טועם זיין די טעימה פון אורו של משיח. און מען זאל זוכה זיין יבוא ויגאלנו במהרה בימינו אמן ואמן. בשם איגוד שטערן שוין א גרויסער יישר כח פאר הרב וויינבערג פאר די ווארעמע דברי תורות. חנניה בן עקשיא האט זיך געשפראכן לזכות את ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. די נייע schedule פון די שיעורים איז אויפן טיש לעבן די בימה. תודה.